svo byrja nýjan leik. Já, áður en líkið spilar, já. Svo skrifið. Svo bara... Svo bara setjast Já, það er að passa það. Ég skal ekki segja. Eða þú ert 3. Já. Æ, það er... Þú veist að þetta heyrist. Sko. Heyrir. Það er bara að dreigja þannig að þetta völdin. Hvernig veistu samt að þetta er þá 4? Af því að stendur. Já! Á ég að prófa að taka þig? Já, og svo getur ég skrifið svona og ekki svona. Hvernig gerir það? Þú skal samt ekkert vera svona því að Alli kom upp sem ég gerð svo þetta er saltið svona hjá þér í bók. Nei, ég það? Já, ég var ópsinn. Ég kann ekki. Eða þú veist, ég er að tala um í okkur. Það heyrist mjög Það mikið. heyrist bara þetta heyrist. Þú veist, það er snart að tekja og ekki. Það býður spennandi leikunum. Spennandi leikur. Þú verður að lýsa með tjók. Ég getur svona, ég verður að fara inn og koma. Og ég verður ekki að lýsa. Já, ég vil að heyri. Nei, við gerðum það í gerð, það heyrist ekki neitt, svo kemur heim og það heyrist af. Eða? Ég bara heyrist af, svo bara ekki það. Ég vissi ekki eins og ekki að myndi heyrist af. Ég var bara bladra helling, ég er spennt að verða Barcelona og ég var bara... Það heyrist allt, ég bara, úps. Ertu búin að senda þér? Já, ok. En hvernig skiptu við, hvernig skiptu við þegar ég skorar? Þá bara, þú veist, þegar það stendur heimanni skorar og bæta við og gestarnir skorar. Þú veist, alveg. Já, ok. Hvað stendur byrja leik? Það er bara hérna. Og hvað er tekkin hérna? Já. Hvað er... Þetta er byrja leik? Já. Já, ok. Þegar dómarinn feitar, þá setjum við illa á byrja. Já. Steffi, má ég segja hvað? Nei! Nei, ég var ekki að passa nákvæmlega vel. Æ, hvernig gerðu þið þetta? Þetta er leiðilegt. Það er ekki hægt að segja neitt. Á, ég meina ekki að hafa þetta tea time, menn við varum að gera það. Já. Látum þeirra viktir, sko. Er ekki hægt að taka bara... Þú er ekki að leikast að taka mig? Já. Er ekki hægt að setja að taka mig að það af, eða? Ég er eitthvað með svona mikið tíma. Tjó. Ok, ég íta þetta. Hvernig ít ég á þetta? Er þetta úr? Já, þetta er úr. Ok. Sélið eða eitthvað? Já, samt það er allir að horfa. Eftir, hei, eftir. Ok, Steffi. Jú. Þetta er það.
bara vera svona. Þú má bara sleppa því, skilur. Og það setjum við svona. Nei, fokk. Hvað gerði ég? Vonandi fokkin enginn að horfa á þetta. Já, það er fullt af fólki. Oh shit, er víta, sko. Oh my god. Þetta er hvað? Á ég ekki að zooma inn eða? Gestalega skora 2. Hérna, voru þau talað upp að skora? Já. Er það ekki 2? Jú. Já, við erum ekki. Æ, shit. Ef það er einhver hús. Nathan! Má núna neins búið nú þetta allt eða? Eigum við ekki að annan leikst? Ég trúi það ekki. Ég var ekki svo finnur ekki að gera eitthvað. Finna! Æ, ó! Það er ekki 98 núna, sko. Er leikurinn búið núna eða? Já, ég held það sko. Já. Nú er það búið. Káa2. Shit, það er bara búið. Káa. Hvað eru margir nöðs og stríðum? Ég veit það. Það er bara svolítið margir sko, 40. 40.
Þetta er bara síðast ekki að leika eins og búin sko. Hann er búinn leikurinn, ekki? Næst er hvað? Tinna, næst, hvað liður skóla næst? Nei, keppa næst. Völsungur á mót Völsungur 1. Jú, Nei, það skiptir ekki máli, það er bara, við þurfum bara að setja það hér. Veitu hvað það er Völsungur? skrifa Völsungur rétt, þú skrifa rétt. Já, það er ekki, úps. Það er bara Völsungur, það er ekki Völsungur 1 eða þannig. Það kom bara stór stafur. Jó, það er svona, skrifa. Er það Völsungur 1 eða? Á móti Þetta er bara Völsungur. Á móti... Skrifa bara Völsungur. Á móti Austurlandi. Þetta er æsispennandi leikur. Tinna, nei, ná, stutt, já, ok. Eru þið að taka við okkur, eða? Já. Ok. Bara hún. Já, við erum með henni. Já, við getum líka að vera með henni. Nei, við skulum bara niður, annars tölum við svo mikið, verðum við niður.
Svara þetta strax!